atan Pohnpei. Sang negara po maing speaker Emmanuel uyata kamagitew and pagi sabol mamakamtian social services, cultural tradition and historic preservation nangak tolal ole trok o makak tami bangka kuyawi tami bangka kapali Iran ekis lomat memiranwat orang kak report kita nang sesini yang panwa umrenmet yang kamurit man speaker. Jangan salam mau kamurit mesan salasang Vice Speaker mepitata Israel mapia palian matong karos mautung kamuguto masani Pwuhng masani show masani pe close. Kawait and report to non-regular session. Motion close. With the answer on kak may yang committee in social or cultural kamagito ran kak report to non samul matay special the regular session in September. Ireo masalah laiban retungiti masana pen ireo o rule me pagpagwa para sa inyang supplement Senator Edgar Committee Social Cultural Tradition. Miete Retoro, kamu Senator Walter. Kalangan my speaker chungal irachoro ren rawach pan pacho numer yakis moneban pacho wan chungal pacho chungal wawan pacho pan kupurakan. Speaker esensial me mia silgo yo pacho pan kupuramu esensial sama laro me petata COM o penene kai me pacho baslikin COM College of Micronesia FSM me pacho paliger esensial me COM songar kalati tame koyang rai pacho yang rai silgo me pacho sang opsi sa pacho pan kupuramu yo kau challenge kosaneti COM o kosaneti ir penene kan me pacho maslikin COM Hari esensial man niya palong-along ng bungan peninay ko siyon I sang negara pemogan ng Mr. Speaker pagi tupsong tatak me pacho pang kupromiyo dan uya tupsong katete o pacho lamban kupuran kami din sap maragak korong-rong kaya pa o report kitong maluwach pa peninay ko ang santier o yang paiki silikon sap sang negara pemogan ng Mr. Speaker iba ka karyaman Jangan selama kamugut memia harus mautung masani Pwuhng masani show masani pe Chairman Ishab. Last speaker, you don't have nana information ka on gak baratong kami tubusin gak parawan parawanan kuya banto ka say kailangan speaker kam kupuran ma information me itu wana yale di Senator Walter apan submit ang chairman o committee. Kelang. Rumoy tama ka sambal wiki motionon ka apella ansyo karwaro may time frame in sa ulong motion. Makak nan regular session nan September. So the one that's on regular in September. Regular and September. So nauwang inaban uyawi ilak tapagpagsang Senator Walter panasay ng Chairman and Shab the committee Shab o information kan koros mesansya sang Senator Walter bilban submit ang committee Shab o committee Shab ang report sa depan tajang sa regular session and national amawar ayban na pais kumkupure Iban po na suma Senator Walter tanabil niya ito Garang sab ni man kopko ni man patuan kistaan ka kabatay yang ama mo po kamasay na ira kasambal mana ni patak kumkupure na Senator Walter Kalangan speaker ay chungal karayaw na ra eban pit melal labor sa wala chay chon tatakan tonte esensial me sambirkan koros me pachota sam Pohnpei leblaw din ng Pohnpei uya pachola laki sang negara pe kai o isto ka melam child an ki desabol man kemana-mana kau royalty sang namo speaker I kamelam FSM national government wag talar ko sa din labor o may tatar chailan
ya yang melel replang wailikikan hong foreign labor mia epeitik semua sakit so sensan mesaik mokut wiyawi speaker yang nanti sama committee R&D o meeting yang Chamber of Commerce Raibul kasaleta mautan shortage in labor utan ananem Rail pagkakaroon sa mga committee ng R&D ang kakraplon na nirawatch. Kamela may kasampalyo match kung masoje workforce sa macay tatok panis chukak kachlat pachola mo wal. Dari speaker pagi pangkupromo komuyan assign ng appropriate committee makak rapto o rapakita ya irem foreign labor o labor law kan. Kung kak report tong momotwatch o charang kak meron tapon shortage mamia. Kupuromo speaker makomiyan manasan appropriate committee asyoya tamekoch. Asang naman Mr. Speaker pagka karya man mo dan kakuchungatan. San salamu kamagit mesang Senator Walter Koros mautung kamagito masani uong masani so mia time frame in pagpako Senator Walter Mabil kak ng September Mr. Speaker. Sang ni kasampal masan salasan Senator Walter Ayman Patrawan Pekti Committee in R&D and kakan ang motion mamia o report to sudo pantasang supplementary regular session in September. Kailangan ko Speaker sensan me iswak pen pok chungal nan metete. Committee ba nang o ko report kita nan September. Kailangan ko mo kailangan members ka ko. Kailangan Senator Walter masular ba ang sa Vice Speaker? Speaker, kailangan mo yung motion yung ipitata sa pagkaya inanong kasumbal. Iro, amoy kapukoyan mo kamting sa ako batungan kami lang mo yung kamting sa babilban truck wasami miyaw. Arambil kak truck inaon totong kita lease miyaw. Pon na niya train mo matuwata ng patronan may patro yung national government palagir inactive use land wasakan mumun sosong tap sudah totok lel sampar limau sudah megot aku sunit dia bakal korporasi rail karena COM bertujuan Mr. Speaker ambil apply inactive use korus me komumatan anan so kay samalarang sudah abali tauli sampar limau mapayon itu ada sang national government no ayon wiyaw buang kaburburto o yaman kasabasaban ka kuyawi para maskan bigak santiyang nan wasapka iman wiyaw betul men kawe tang motion kabukayang kamtin sabo man speaker kalangan ng kompromi Kailangan Vice Speaker essential me iran kawe tiyo mo committee siya ba bang kadlanan tatok mesansal sang Senator Walter akmalan kakpil tonese kamagit mesansal sang kasalata mesansal sang Vice Speaker. Well noted. Masalah medu retoro kami Senator Simna mon naiban patroyang nanay chungal retoro riagis kayo kaveng ong Samadhail Court enilap bagi kubur kalangat kerja wajib chungal cakap tanwau dan padreng sabul mumi kom triang ki ranmut kapretong masakset Pwuhng komu speaker vice floor o karusian ay kayawan iretoror dangulianti committee education madam chair uya kapung ong option speaker bagi kubur mau mesansal mese padreng kamakit conference nan pusaya meprit peliang kamarain Eri ansewise tiban patruan oral report mepit tetoku engkak sansal fast forward tetoku puita inenen puita kaselel osong trotu me abangkak cawas song committee abangkak awali committee sangranut patrol eri ni motomot engkak sansal me conference me sepatrengo inin puita I kayawan ay tuwali retoror keryau Pagkiran uya irotoro rangkak uya floor motion yo bangka kasain committee in health uya concern yo sang irail aramasakan medfit x-ray machine CHC hari ni karbo wajib minuya kamakiti yo
Chairman and Health and kak look into details may bangka kapuretong dan mumoto split concern and machine magunta talk CHC ramukat. I karyawan ay kamagit o i riya may min patrungan na ni resoro ranso kalangan speaker. Kalangan Senator Semina when sangon mo may uliante Kadkadaur the legislature kapung kiyang kami kulian la melel legislature a melel committee on education sansal me kami o Madam Chair la kama ya wali supplementary committee in education kalangan ko promo kulian tayo o ila karyaw iban entertain motion koros mo tung kamaguto masaniyay Pwuhng masaniso kamagit paita o kamagit masansal ba na sa ang committee in health kamela me soto masan po sang ni kawe o mga mayor iban rule tutungiti masan po irawa ban assign ang committee in health mayor mo na ban po na sa irawa kumkupura vice the Senator Perez in po na sa Senator Loyola. Kailangan kamu speaker. Itunggal sekretarian nilang kay punian kapateng. Tama kong tiang gier. O aun trial koros no yaki ran what senators. All maun ki rail ko maket. Pato pateng tainan kalori. Itunggal ira kayo ipam vice speaker sairer a bit concern issue with the sports commission the sports office. Itunggal irakaryaw abawya momon information in kapsansan me itunggal ko na bata offer floor amendment aban pit team kan ba kilong era itunggal pek o par mo legislature pa bang katun kasit aban yang long lakap tabali o pegi sa mo lutut ong tame ibang kapten kalangan Senator Loyola ire mesansal san Senator Loyola ni patrawan aleti kawait pakpakiyo o kailan kaken kupureo pa na ong pakpak mesansal san Senator Loyola masularo na toror ay ban po na siya kamagat mamiya kailan ran mo to sa palpa na lakap klokisya Karos mo itong kamaguto, masaniyay, uwa masaniso, kamagut paita, loktal ban, kumaltiya, ro, sa palpa na lakap, klokis. Kalangan ng senator ko, Karos.